sira sente triste tanba lakon sira-nia maun-alin Otélio Ote, ne'ebé husik ona mundu ne'e, liuliu tanba la iha lia-menon ruma ne'ebé matebian husik hela ba ninia família, ba nia espoza no oan sira. Reprezentante família matebian, Constâncio Ote, nu'udar alin husi matebian Otélio Ote haktuir, matebian Otélio Ote hahú baixa iha Hospital Referral Oekusi iha loron 11 fulan Marsu tinan ne'e, no nia hakotu iis iha kuarta-feira dadeer, madrugada tuku 3 liu minutu 35. Parte família deside ona atu lori kadáver matebian Otélio Ote nian mai Dili, razaun tanba família barak, oan sira, belun no kolega sira, inklui matebian nia uma mós iha Dili. Tuir planu, aban dadeer kuarta-feira família sei lori mate-isin ba iha ninia rezidénsia iha Fomento Dili, no sei halot iha Dili, matebian husik hela feen no oan na'in-neen. Matebian durante ne'e nia moras hela, ami tama iha Hospital Oekusi nian iha tanggal 11 de março. Depois ohin loron nia hakotu iis iha Hospital Referral Oekusi nian, iha tuku 3 liu minutu 35. Nia moras oin, doutór sira, obrigadu ba doutór sira, sira esforsu an maka loos atu ajuda nia maun. Maibé Maromak tarik para liu. Entaun, tuku 3 liu minutu 35 nia hakotu iis. Tanba família balu nia iha ne'e, balu iha Dili, nia oan sira, nia uma mós iha Dili, depois kolega barak iha Dili. Tanba ne'e família husi ami foti desizaun, ohin kalan nia sei maktoban sei toba iha ne'e, hamutuk ho nia feto sira, ho nia biin sira, ho nia maun sira, ho nia subriña sira. Aban dadeer, ami-nia planu aban dadeer mak foin lori ba Dili atu hakbesik iha Dili. Halo konsultasaun ho doutór, nia halo be check up, entaun ami araska atu temi nia moras saida. Maibé buat ne'ebé mak halo nia iis kotu, nia kebentasan paru demais. Paru-paru, doutór sira dehan nakonu kebentasan. Entaun nia labele dari sono. Tenke, doutór sira supo beibeik, maibé kebentasan, maibé mosu beibeik, mosu beibeik. Entaun ohin, pada saat madrugada, nia hakotu iis. Nia hakotu iis nunka iha mensajen ida, tanba nia labele ko'alia. Stroke, nia labele ko'alia, nia ko'alia buat ida ba ami, ba nia oan sira, maibé durante ne'e hamutuk ho nia iha ospitál, hamutuk ho nia oan, mas durante ne'e hamutuk ho nia iha ospitál, nunka iha mensajen ruma ba sira. Doutora ida ba família. Matebian Otélio Ote sofre moras komplikadu, no durante ne'e nia rasik subar ninia moras to'o nia hakotu iis, nein mensajen ka lia-menon ruma mak matebian husik hela ba família, liuliu ba feen no oan sira. Hitu. Feto na'in-rua, mane na'in-lima. Mane Ote ne'e keenam. Ha'u mak uitoan. Ne'ebé tanba ne'e subar demais nia moras. Entaun doutór sira dehan nia komplikadu boot dala ida. Tanba iha ospitál, doutór sira dehan ita foin intensaun moras ne'e seidauk, ita seidauk kura. Jadi, ha'u-nia maun ne'e deskulpa, karik nia moras ne'e todan liu duké nia esperansa. Ne'e, hamutuk ho família Oekusi tomak. Buat balu ne'ebé mak ami halo, se husi ne'e, tanba mane Ote nia hahalok karik ladún di'ak, ka ladún sira, ami nu'udar família, husu deskulpa ba kolega sira hotu, liuliu alin sira jornalista, nia mestre ida. Deskulpa. Ba ita-boot sira. Espera, ita-boot sira bele fasilita nia. To'o hetan sedia para karik iha buat ruma, ami husu deskulpa ba ita-boot sira. Nia rasik iha oan mane na'in-neen, feto la iha. Mane sira sei moris hotu, ami sei moris hotu. Nia urutan keenam, nia mate uluk. ami labele satisfeitu. Ne'e Maromak nia planu. Ya. Portantu, matebian nu'udar oan daneen husi maun-alin na'in hitu, ne'ebé kompostu husi feto na'in rua no mane na'in lima, inan Madalena Pauf no aman Jacinto Eno. Ikusliu parte família mós hato'o agradese ba esforsu ekipa médiku sira ne'ebé fó ona tratamentu espesiál ba matebian durante baixa iha Hospital Referral Oekusi to'o hakotu iis. Reportajen Ermelinda Kai, Televizaun Timor Post.